Nyob zoo, ntawm no kuv yog Maiv Xeem Yaj. Hnub no kuv yuav los tham ib txoj sab sij huam tuaj ntawm ib tug viv ncaus tuaj. Koj kuj hais tias kom kuv muab koj txoj sab sij huam coj los tham nyob rau saum huab saum cua no, thiab seb puas muaj leej twg tus txiv zoo li koj tus, thiab seb puas muaj leej twg yuav muaj txoj hau kev los yog muaj lub tswv yim hais ib lo rau koj hais tias seb koj yuav ua li cas rau koj tus txiv lawm yav tom ntej. Koj hais tias koj tus txiv neb sib yuav thaum 2016. Koj tus txiv nws hlub koj heev li, nws hais rau koj tias koj niam, qhov sib qhov hnyav ces kuv mam li ua es koj tsuas tu vaj tu tsev tej thiab ntxhua wb tej khaub ncaws khaub ncaws xwb, muaj dab tsi los ces kuv mam li ua. Thaum ntawd nws hlub koj heev li, yog vim li cas? Vim hais tias neb nyuam qhuav sib yuav tau tshiab tshiab, tsis tau muaj pes tsawg hnub, txhua tsav txhua yam tseem zoo thiab qab zib heev. Tom qab los tau rau lub hli, koj kuj tau muaj ib tug me nyuam los yog muaj koj tus me tub nyob rau hauv koj lub plab. Thaum ntawd mas ntuj, yus yog ib tug niam tsev rau nws thiab yus ho nyuam qhuav muaj nws thawj tug me tub xwb mas nws hlub yus heev li. Koj niam, qhov sib qhov hnyav ces koj tsis txhob ua ces kuv mam ua tsam ib ntsis sav koj. Koj puas paub hais tias koj muaj kuv ib tug me tub lawm na? Koj yuav tsum nyob thiab ua tej yam sib sib xwb es thiaj li tsis muaj teeb meem rau wb tus me tub hov. Sim neej no kuv zoo siab hlo kuv xav tias, ab, tej zaum yog kuv txoj hmoo, kuv los tau tus hlub kuv thiab los tau ib tug txiv txawj xav. Ua cas thaum kuv yug tau kuv tus me tub ntawd los nws hlub kuv thiab hlub kuv tus me tub heev. Tsis paub hais li cas, niam pog thiab txiv yawg lawv los yeej hlub, ho kuv tus txiv los yeej hlub. Thaum kuv nyob lub hli, ib hlis ntawd ua nqaij qaib xwb ces kuv yeej noj ntau npaum li cas los kuv tus txiv yeej tsis hais ib los, thiab niam pog txiv yawg lawv yeej hais tias me nyab, tsij rau siab noj es me tub thiaj li muaj mis mog. Txhua leej txhua tus yeej hlub kuv heev. Tom qab kuv tus tub muaj 8 hli, kuv tus txiv, kuv ntsia los mus ua cas tsis zoo ib yam li thaum hluas thiab thaum tshiab. Yog vim li cas? Vim hais tias kuv tus txiv cia li mus tiv tau ib lub game. Lub game ntawd ces tsis paub hais li cas, tsuas pom hais tias es ib lub hnab es khuam ib rab phom es ua neeg sib tua rau ub rau no, ntshav liab vog rau ub rau no xwb. Kuv yeej tsis paub hais tias lub game ntawd lub npe hu li cas, tiam sis txog qhov twg los luag tej yeej leb, txog qhov twg los kuv yeej pom hais tias luag play game. Ua cas kuv mam los ua zoo ntsia na hawb yau, cas kuv niag txiv tiam sis twb tiv game thaum twg los lawm. Kuv pom tau hais tias nws pib nyiam game lawm los yog hais tias nws pib muaj siab nws lub sij hawm nws los thooj them rau nws txoj game ntawd los yog leb game ntawd. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, ua cas koj tsis ua tej yam kom tseem ceeb me ntsis es koj pheej leb game nkaus nkaus xwb na? Ib plaub tshav ib plaub hmo hauj lwm hauv vaj hauv tsev los cas koj tsis pab kuv li, me tub me nyuam los koj yeej tsis pab kuv li thiab. Hauj lwm sib hauj lwm hnyav koj tsis ua kuv yeej tsis hais na, tiam sis koj los zov tus me nyuam es kom kuv tau tes xwb na. Es koj puas paub hais tias nyiaj txiag no koj twb tsis khwv li thiab, hauj lwm hauv vaj tsev los koj tsis ua, niam thiab txiv lawv txib kom koj ua dab tsi los koj yeej tsis ua li na, es tsuas pom tias los saib lub game thiab los tua lub game nkaus nkaus xwb. Ho yog poj niam dab tsi ua cas tsis nkag siab neeg li? Koj cia kuv ywj siab me ntsis thiab mas. Koj tsij zov kuv tus tub xwb os, koj tsis txhob hais lus ntau ntau. Poj niam dab tsi tsis cia tej txiv ywj siab li luag tej tej poj niam li? Koj kuj mus ntsia luag tej tej poj niam los pob, thav khwv nyiaj, thav tu me tub me nyuam hauv vaj hauv tsev, es tej txiv los lawv tsuas ua li hais tej txiv na, yuav ua dab tsi los lawv twb tsis hais na. Es cas koj tus poj niam nws koj es nyiaj txiag los koj twb tsis khwv, Hauj lwm hauv vaj tsev los twb muaj niam nkawd ne, nkawd twb pab koj ua ne, me nyuam los nkawd twb pab koj zov na. Ua cas koj yuav mus los khoo kuv tas npaum li? Yog kuv tawm rooj plaws mus lawm ne, tsis txhob hu xov tooj tuaj lub les hais tias kom los tsev los tsev no lauj, kuv tsis xav hnov lo lus koj lauj. Ces luag tej ywj siab me ntsis me. Tsis hais los cas tsis zoo, hais los yeej tsis zoo li, hais thaum twg ces tsuas pom npau taws vog rau kuv xwb. Kuv xav tias ab, kav liam mas, ntshe nws nyuam qhuav ua no xwb ces nws leb nws nyaj, nws txawj leb ces nws yeej txawj dhuav. Sim neej no tos luag tej hais tias ua neeg nyob yog xyaum ua qhov zoo ces yuav zoo, xyaum ua qhov liam qhov phem ces yuav liam thiab phem zuj zus xwb. Kuv saib ua cas nws pheej zoo li ib ntus no nws pheej tiv kem zuj zus lawm xwb. Kuv hais rau niam pog hais tias niam thiab txiv, nej ua niam ua txiv nej ho nrog hais thiab, qhov zoo qhov phem los kuv yeej hais lawm tab sis mas cas zoo li nws tsis yuav li. Neb ua niam ua txiv neb yog tus yug nws tu nws loj hlob thaum me los neb thiaj paub nws siab nws ntsws, nws nyiam li cas los neb thiaj paub. Nej ho nrog kuv hais thiab os. Niam pog tau teb tias, ua li nyab, cia kuv mam li nrog nws tham os es mam li hais thiab. Cas ib ntus no kuv yeej pom tau tias nws leb kem kawg li thiab es cia koj txiv wb mam li ho hais thiab. Kuv zoo siab hlo hais tias tej zaum niam thiab txiv nkawd yuav nrog kuv hais thiab, ces nws yuav paub. Sim me neej no yus tus txiv yus xav kom zoo tshaj plaws, yus xav kom nws los ua ib tug txiv tsev zoo, los coj los qhuab los qhia tej me tub me nyuam kom loj hlob tuaj txim txiaj, thiab los ua ib tug txiv tsev khwv nyiaj khwv txiaj txhawb rau lub cuab lub yig. Tiam sis kuv tus txiv no, niam pog thiab txiv yawg lawv hais npaum li cas los nws tsuas tias, kuv leb ib pliag xwb, kuv tso tseg kiag no ces kuv mam los mus ua hauj lwm os. Los yog hais tias, kuv tsum kiag tam sim no lawm, tiam sis yeej tsis tsum li. Kuv pom tau tias nws leb heev dhau lawm, nws ua heev dhau lawm ces kuv hais thaum twg los nws chim, hais thaum twg los nws npau taws rau kuv, hais thaum twg los zoo li nws cem kuv ntxub kuv xwb. Kuv thiaj xav tias, ab, ua cas wb los sib yuav tas no, nyuam qhuav ib tug me nyuam xwb cas nws txawm siv ua li no rau kuv lawm. Yog lwm hnub kuv tseem laus thiab me tub me nyuam coob zuj zus tuaj, kev nyuaj siab ntau zuj zus tuaj, me nyuam loj yuav kawm ntaub kawm ntawv tsis muaj nyiaj ntshe wb lub neej haj yam yuav ntxhov siab. Kuv thiaj xav tias nws muaj kwv muaj tij, ntshe kuv yuav tau hais kom nws kwv nws tij tau hais nws. Kuv chim siab dhau lawm ces muaj ib zaug nws leb kuv hais tias kom tsum tsis tsum, me nyuam quaj quaj kuv kom tsum los nws pheej tsis tsum li. Kuv xav tias cia kuv ua kom tau hais kiag. Kuv los mus nthe nws heev, kuv txawm cem nws hais tias, koj niag ntsej muag ntawm koj koj na, koj yuav noj lub kem ko xwb los ua cas, leb ua tshais ua hmo tas no koj yeej tsis tsum li. Thaum twg koj mam li tsum na? Es me nyuam quaj suab ntag nqo no ntag nqo no xwb koj tsis hnov los koj yeej tsis paub li los? Ntsej muag lag dig xwb los koj yuav noj koj lub kem ko xwb los ua cas? Neeg dab tsi, neeg laus dab tsi tsis txim txiaj li ces zoo ko los mas. Nws npau taws rau kuv ces nws sawv tsees los nws npuaj kiag kuv ib ncuav pias. Kuv chim siab dhau lawm lauj. Kuv hais tias cas niag tsov tom no, sim neej no wb ua neej los txog tav no nws yeej tsis tau ntaus kuv ib zaug li, zaum no nws ntaus kuv lawm. Cia kuv mus rau kwv rau tij hais. Niam pog thiab txiv yawg lawv nyob ntawd los kuv yeej tsis quav ntsej li, muab tus me nyuam ev kiag khiav kiag tuaj mus rau kwv rau tij hais. Ces tus hlob txawm hais rau tus niam hluas no hais tias, niam ntxawm, koj ua siab loj thiab es cia peb mam li hais nws os, yog hais nws tsis yuav lawm, koj mus kwv mus tij hais los koj mam li mus na. Es peb tseem ua niam ua txiv los yog tseem ua hlob ua kwv ua tij nyob rau no peb mam li hais. Tej teeb meem ko me me xwb tsis txhob muab ua loj. Es cia peb mam li ho hais nws thiab es koj rov qab mus tsev. Thaum ntawd kuv tau rov qab los tsev. Kuv xav tias cia kuv yuav rub kuv lub siab kom ntev tshaj plaws li qhov kuv ntev tau. Ua cas thaum kuv chim chim ntawd kuv rov qab los txog tsev nws kuj txawj pauv los ob peb hnub. Dhau ntawd mus ces nws tej me phooj ywg hu xov tooj nrov les tuaj, yawg peb mus qhov no, peb sib teem mus qhov no rau qhov no es nim no nqa koj lub com tuaj na, es peb mus, peb yuav mus leej game tua game na, sib pab na. Kuv game no mas txog daj no lawm mas nyuaj heev li, yuav toob kas neeg npaum no npaum no nrog kuv leej thiab mas thiaj dhau na. Ces kuv tus txiv txawm tias ua li mas cia kuv mam li tuaj. Tib pliag zoj xwb nws tiam sis npaj tsuag tsuag es hnab kiag lawm thiab. Hais tias koj mus dab tsi na? Kuv tawm mus nrog phooj ywg sib tham me ntsis xwb. Ces ho nqa lub com lawm thiab no yom. Kuv xav tias kav liam, kuv twb hais nws ntau zaus heev, sim neej no yus ib tug poj niam, yus tsuas hais li no xwb, tshaj no ces ntshe nws yuav chim rau yus thiab. Ces nws tseem ev lub hnab com lawm lauj. Kuv xav tias kav liam cia kuv tsis txhob hais nws. Nws mus mus ib chim tsaus ntuj nws kuj txawj los. Cas ib hnub dhau ib hnub, ib hmo dhau ib hmo zuj zus, ua npaum cas hais npaum cas los nws yeej tsis paub. Kwv tij los hais txhij hais txhua rau nws, niam thiab txiv los yeej hais txhij hais txhua, tiam sis nws yeej tsis paub li. Chim kuv lub siab dhau lawm, sim neej no ua ib tug me poj niam, hais tsis tau tus txiv kom yuav li yus hais. Tsis yog hais tias yuav kom nws ua li yus hais, tiam sis mas yus yeej paub tias qhov twg yog qhov yog, qhov twg yog qhov tsis yog. Nws yeej ua mus rau txoj kev tsis yog lawm, tiam sis kuv hais los nws yeej tsis yuav. Chim chim lub siab xav tias cia muab nrauj kiag los ntse niag me nyuam cas yuav ntxim hlub ua luaj. Xav zoj tias muab nrauj los ntshe niag me nyuam yuav yog niag tub xwb ces ntshe yuav tsis nrog yus, ntshe yuav nrog niag txiv lawm. Yus hlub hais tias cas yus yug mob yus plab tag npaum no es yog niag tub xwb tsis nrog yus, tseem cia nrog niag txiv thiab. Kav liam thiab cia ua uv thiab. Ua thiab ua, ua cas nws pheej mus lawm tas hnub tas hmo, hauj lwm hauv vaj hauv tsev los yeej tsis nrog kuv khiav, yeej tsis nrog kuv ua. Muaj ib zaug kuv nco tau tias nws los lub sij hawm, nws mus lawm ces nws los lub sij hawm thaum 3 moos yuav tsaus ntuj ntawd. Nws mus lawm ib hnub xav tias ntshe nws yuav tau, nws mus tos nws tej phooj ywg es luag yuav nrhiav su rau nws noj. Ua cas pheej lawm lawv los hnub ntawd ces nws txawm los hais tias, Ub, tshaib plab dhau lawm, nrhiav ib qho mov rau kuv noj seb. Kuv txawm tsis tau nrhiav thiab kuv npau taws thiab kuv tsis nyuam quav ntsej, nws ya ntxiag mus rau tom tsev mov. Mus qhib tsuag tsuag lauj kaub ua cas tsis muaj yam dab tsi, tshuav mov qhuav qhawv xwb. Poj niam dab tsi cas nyob hauv vaj hauv tsev es cas yuav tsis ua tshais ua su ua hmo rau tej laus noj li? Es yus tus txiv es yus yeej tu tsis tau yus tus txiv los yuav tus txiv ua dab tsi na? Nrhiav su noj los me. Kuv txawm teb rau nws hais tias, Ntuj, koj txiv, koj sim ntsia seb na, tsis no tsawg moo lawm na es koj tseem tsis tau noj su na es koj mus ua dab tsi na? Nrog phooj ywg tham pem xwb los mas. Zoo li ko ces kav tsij yoo os, nws kub heev, nws chim siab heev. Nws hais kuv ob peb lwm ces nim no kuv pheej tsis sawv mus ua li thiab ces nws chim siab ces nws ya ntxiag los ntawm kuv thiab. Ces nws los muab kuv ntaus kiag thiab. Nws muab kuv ntaus ib nrig ntawm kuv qhov sab ntsos sab lauj, ua kuv vau hlo mus tsoo peb ib lub tog zaum hauv tsev. Cas ua li luag tej hais pom hnub qub daj vog thiab. Au, chim siab dhau lawm ua cas mus mus ib hnub no los cas tseem los muab yus ntaus thiab. Kuv yeej tsis zoo siab li. Kuv quaj vawm vos mus hu niam thiab hu txiv nkawd hais tias kom niam thiab txiv nkawd cia li los hais nws thiab nws xav mus txoj kev twg kom nws yeej meem mus, tsis yeem los tsev lawm. Chim chim lub siab, yus twb xav tias cia nws mus es kom nws zoo siab, es nws tsis txhob cem cem yus, los txog los tseem los muab yus cem muab yus ntaus thiab, chim kuv siab tshaj plaws. Kuv khiav kiag tiaj lias mus rau kuv niam thiab kuv txiv lawv. Niam thiab txiv lawv kuj tau hu xov tooj tuaj nrog nws tham kom nws mus tuaj pem tsev no es yuav nrog nws sib tham tias yog vim li cas muab kuv ntaus sab ua luaj. Tuaj txog pem no nws kuj tau tuaj qhia txhua tsav txhua yam hais tias nws mus no yog mus dab tsi. Nws mus no nws mus nrog nws tej me phooj ywg sib tham xwb, tiam sis ua cas nws tus poj niam nyob hauv vaj hauv tsev yuav tsis npaj su npaj tshais npaj su rau nws, nws los thaum twg los kav liam kom nws tau noj. Es wb ib tug poj niam es zoo li ntawd es zoo thiab lawm ua cas? Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv los kuj tsis hais li cas thiab, lawv hais tias nyuam qhuav thawj zaug xwb, kuv mus txog ntawm lawv xwb, ces lawv mam li ntuas wb xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kuv txiv tau hais tias, me npaum, koj tau kuv tus ntxhais mus, qhov sib qhov hnyav koj yeej pab nws ua, tiam sis wb ua niam ua txiv wb yeej xav kom nej cov me tub me nyuam ua lub neej zoo. Yog nej ua lub neej zoo lawm, peb ua niam ua txiv txawm tsis tuaj vam nej los peb yeej zoo siab hais tias cov me tub me nyuam muaj neej khov kho, ua dab tsi yog dab tsi. Tiam sis ua cas hnub no tuaj txog no ho tsis yog hais tias tuaj saib wb, ho yog hais tias muaj lus sib cav sib ceg tuaj txog koj niam wb. Es neb ua ob tug me nyuam ne, es neb ho xav seb neb lub neej tom ntej neb yuav ua li cas? Neb yuav xav kom neb lub neej zoo los yog neb yuav xav kom neb lub neej tsuas, ua li hais, xwm luag tej xwb los yog neb yuav xav tias sim neej no neb los ua ib zaug neej lawm, sib sau los ua niam txiv, niam qaib niam npua neb yuav tu kom muaj pob, me nyiaj txiag neb yuav khwv kom muaj, me tub me nyuam neb yeej muaj lawm. Tiam sis neb xav kom neb lub neej zoo no ces neb yuav tau khwv, no ces neb yuav tau sib hlub na. Es koj niam wb los tsis muaj dab tsi yuav hais rau neb thiab, tiam sis mas rov qab mus tsev. Zaum no nyuam qhuav yog thawj zaug xwb, rov qab mus tsev. Thaum twg yog tias neb rov qab muaj tej teeb meem no thiab tuaj txog koj niam wb ces yeej yuav muaj chaw tham, tiam sis zaum no ces wb ntuas neb xwb, qhia neb, cob qhia neb kom neb txawj ua lub neej xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj tsis hais dab tsi thiab, nkawd tsuas hais li no rau wb xwb. Ces kuv tus txiv los kuj tsis hais li cas, tias ua li os niam thiab txiv, mam li ua li neb hais. Sim neej no nws, yus niam yus txiv los yeej yog ib yam li nws niam nws txiv, tiam sis nws tsuas teb ntawm lub ncauj rau xwb, nws lub siab yeej tsis hloov yeej tsis pauv. Rov los txog tsev los nws rov ua nws zaj qub. Chim chim kuv lub siab tshaj plaws cov me phooj ywg, cov me viv ncaus. Neb puas paub ib phaum peb ua viv ncaus nyob, nej ua neej zoo tag, tshuav kuv lub neej cas zoo li pheej poob qab zuj zus, tej txiv neej yeej tsis nrog yus khwv. Chim lub siab tshaj plaws, muab hais ua dab neeg los yog hais ua neej neeg no qhia tuaj rau nej cov me phooj ywg, los yog cov me niam laus niam hluas, yog leej twg lub neej zoo li kuv lub thiab no ces nej thiaj li paub hais tias lwj siab npaum li cas. Thiab kuv xav tias cia kuv muab kuv zaj me sab sij huam no coj los tham rau nej, es seb nej ho pom tias kuv yuav ua li cas lawm yav tom ntej. Yog li ntawd hnub no kuv tau los muab tus viv ncaus no txoj dab neej neeg los yog txoj sab sij huam no coj los tham pub rau peb sawv daws mloog. Es ua li nej cov mloog los yog nej cov ua niam ua txiv, ua niam laus niam hluas, nej tau mloog lawm nej xav li cas xwb. Nyob li ntawm kuv ces kuv hais rau koj tus me ua niam hluas tias, sim neej no peb los yuav peb tus txiv, peb tsuas los yuav nws ib leeg xwb, peb tsis muaj ib xwb tsis muaj ob. Yog li ntawd tej txiv neej txawm yuav zoo li cas los yus yog ib tug me poj niam, yus yuav tau ua lub siab loj, ua lub siab dav nyob rau ntawd. Yog thaum twg nws ho ua heev dhau lawm, yus tsis nyiam los muaj niam muaj txiv, yus nyob muaj neej muaj tsa, yus niam yus txiv thiab tej niam tej txiv hauv tsev yeej yuav txawj nrog yus hais xwb. Es koj ua niam hluas los koj ho ua lub siab loj thiab. Ua li luag tej hais, ua qoob tsuas zoo thawj ntsug, tus txiv ces tsuas zoo thawj tug xwb. Es koj ua niam hluas ces koj ho ua lub siab ntev, vim yog yus twb muaj tub muaj ki, muaj me tub me nyuam loj nyob rau ntawd lawm. Txawm nws tsis ua zoo rau yus los tej me tub me nyuam yuav loj zuj zus tuaj, yus txoj me siav muab dai rau yus tus me nyuam xwb, qhov ntawd yog ib qho zoo mog.